Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un wi maken wieder mit LS 2013. Un zwar mit dat tweede Add-on. So, wi sünd ja jetzt in de letzten Delen mit Lindner fertig worrn. Obwohl ik dat nich glööv, dat wi dormit fertig sünd, weil dor noch Dele fehlt. Jetzt kummt denn Ursus. Wi fangen jetzt an hier mit den Ursus 15014, glööv ik. Weet ik nich. Un mit de gahn wi jetzt denn to pressen. Wi hebbt ja dat ene Strohfeld dor achtern, wo wi vörhen mit den Lindner ween sünd. Un dor fohrt wi nu mal mit rum hier. Oh, de klingt ja. Klingt so 'n Ursus? Weet ik ehrlich geseggt gor nich. Wo weer jetzt Innenansicht? Wull ik kieken. Mal kieken, wo de von binnen utsücht. Oh, bisschen slecht. Kien Monitor un so hett de noch nich. Aver wi sünd ja nich verwöhnt, is ja, glööv ik, ok al en ölleret Baujohr. So, denn wüllt wi mal de Presse dor achter hangen. Mal Gas geven. So, Stopp. Un na achtern. Sicht na achtern. Ah, hier so achtern, de. Wat is dor denn achter? Nee. De will wi jetzt nich. Dat is nu schiet, schade, dat kann man nu nich sehn. Nur Butenansicht gahn. Dat is de olle Koppschlüssel, dat is slecht. Irgendwie passt dat von de Grötte her aver gor nich binanner. Aver egal, wi wüllt dat ja all utproberen. So. Jetzt proberen wi mal. Oh, kumm. Ik heff ok. Ja, irgendwie höört de dor nich to. Aver egal. Testen wi mal. Ik gah mal op Innenansicht. So, un jetzt fohrt wi weer na dat Getreidefeld, wo wi dor in't letzte Deel ween sünd. So. Ja, twee. Will Licht anmaken. Is ok al 6 Uhr. Egentlich maak ik ja immer üm 6 Uhr Fieravend. Aver dat vergeet wi hier doch vör de weer. So, Gas. So klingt en Ursus. So, eerstmal Stopp hier. So, egal, of wat kummt, dor kieken wi gor nich, dor fohrt wi jetzt eenfach mal. So, un los geiht. Oh ja, ne? Oder de ganz goot, ne? Mal kieken. Ja, bisschen torügg. Un hier von de Siede ankieken. Ah. Oh. So. Oh, so. Een Leitpfosten weniger. So, wo is et? Hier mutt doch irgendwo jetzt en Acker wegkamen hier, wo wi hier. Stopp. Bün ik mal weer an vörbijaagt. Ja. Na ja, wi köönt ja weer achtern anfangen, is ja egal. Oh, en beten Gas geven. So. Jetzt hool den Ursus ünner de Lupe. So, Maihdöscher oder so hebbt wi gor nich, fallt mi so in, ne? So, stopp. So. Oh, ik mutt mal kieken, wo dat so, dor en beten dichter ran. Na. Ik kann ja mal even, wacht mal even, wo weer dat noch? Nee, ik weet nu nich. Ik wull ja even den ollen Harthoop nehmen, aver ik weet nu nich mehr wo. So, nu kann man de hier hoop un daal. Ja. So, denn mal kieken, wo us Kolleeg funktioneert. So. Hey. Kerl, also irgendwo kunn ik doch woll Alkohol hatt hebben. So, kann man doch mit rückwärts fohren? Oh, ja. Oh! Schietegal. So. Nu bün ik ja mal gespannt. Foort, en beten dichter ran, dat wi beter wat sehn köönt. So. Boah. För so'n lüttje Deel geiht dor aver ganz fein wat in, finn ik. Ah, he piept. Ah, so. Ah, en beten köönt wi ja noch. Is ja noch nich vull. Stopp. Ja, so. Beten torüggfohren. So, un wo klapp ik de nu op? Ja, dat weet ik nu nich. Button. X. Wat is denn bi mi X, D? Herre Jesus, wie kummt de hier ut? Oh, fertig. So. Un wieder geiht. Ja, ik glööv, dor kann man wat mit anfangen. Oh. Ah, bloots wenn man nich ganz genau fohrt, lett de ja. Oder man nich ganz genau fohren kann, denn lett de ja allens liggen. So. Mal wieder. Also, ik weet nich. Also, in Kurven, ik weet nich. Entweder kann ik nich fohren oder. Na ja. Oh, ja. Ja. Ah, he piept nu weer. Is foort vull. Oh, kann man de nu dor rutsmieten? Nee, mutt ganz vull ween. Dor fehlt noch 2 %. Aver mutt man en beten rückwärts. Will ja nix liggen laten. Un wieder geiht. Ja. Dat bockt en beten, wa? So. Ja, ja. Also in de Kurve is doch stuur hentokriegen. Nee. So, goot. Un wieder geht's. Oh, Haken utmaakt. Ah, torügg. So. Weer ansmieten. Un vörwärts. Vörut, nich vörwärts. Ja, de Riegen sünd villicht en beten breet. Finn ik. Ik nich so. Mal even rüm. Un dor weer rin. Kiek, is ok so geil. Jo. 10 % vörher. Denn is en, un stopp. Torügg. So. Open un rut. Weer dicht. Un wieder geht's. So, so. Will so wat immer slecht snacken, dat gifft ja enige, seggen, nee, dat döggt nix. Ik meen, ik bün ok en groten John-Deere-Fan, ne? Aver slecht sünd de Delen ja nu wirklich nich. Oh. So. Bloots dat Kurvige. Ik glööv, dat liggt mi nich so. Man mutt weten, wo man fohren mutt, glööv ik. Denn is dat gor nich so verkehrt. Ja. Oder nee. So. Ja, dor blifft jetzt Masse bi liggen, wiel even doch woll de Riegen en beten to breet sünd för de Geräte. So. Wieso nimmt de nix op? Ach, ik heff de Klappe nich dicht maakt. Ik wunner mi al. Ja, leve Lüüd, dat weer disse Deel. Ik glööv, ik maak hier noch en beten wieder. Wi seht us denn in de nächsten Deel. Wenn jo dat gefallen hett, vertellt et wieder. Wenn jo dat nich gefallen hett, denn behollt et för jo. Wi seht us. Tschüss. Ik mutt hier en beten wieder. Oh, Kleieree hier.